Yo barek parentah nan tarimo. Agak tagamang nyo surang, tapi baa lai. Awak ndak ngarati mandat, mandat tu urang mandat cek awak. Agak tagamang nyo tarimo, tapi baa lai lah butang muluik lah mangguik tu ah. Lah iyo se, tapi antah mandat antah ndak tahu lah mangguik ah tu ah. Tangguang lah kini. Taruih badan manangguang surang. Barek ko, baa lah. Tapaso dah karajo lai. Capek lah cek lu. Iko banyak bak nan jago ah. Iko lah ratusan ribu nyawa nan jago tiok ari ah. Tapi ndak mangarati mandat, ah, bangguik je ah. Ah, sansaro dek manangguang dah. Cari konco aja lu, ma ko lai ah. Karambi cuki, karambi panggang. Nak buah kini, karambi lai. Tabur doh lah. Ah, ka dicari kini. Pek tiok buku aku ka lamak. Dapek aku bi mudo mui. Baliak. Sutan dak ado nampak-nampak mah aja. Mudah-mudahan aman-aman sajo karambi samo lah basuo. Kalau karambi ko dipadia taruih-taruih lamo-lamo, pi kawan banyak an capek-capek tangan kini. Capek tangan dengan kaki, capek kaki dengan tangan. Barang lah. Kok itu kaduo nah. Pokok tabu ko den tahan kan. Karambi den tahan kan untuak buku. Ambiak mi mudo, agiah tabu. Agiah batu es. Yo, muah tak timun giginyo ko nah. Ah, sini setel lu. Aman lah, so, kini untuak, ah. Biaso, bayo curubiah muncuang, ah. Indak lah makan di kuciang kecek. Banyak-banyak ini. Kan, lauak, bara nah. Kurang basayo, kurang. Pakai oto, pakai Honda. Pakak-pakak asal ayang urang nak, perang sayo kok. Ini jujur. Ini laweh, ha. Man. Ngapo lah preman ni, kan? Nan tukang mandat lauak tu. Sasurang sikit, oh, cuma, apo cilik tu? Di ma preman ni, ya? Eh, Gan. Gan. Oi. Ngang. Hah? Ngang. Ndak tahu salah lah. Masuk. Oh, patuik ndak ado urang ipuah mah. Kantuik ah. Ndak lalu ka rumah ni, langang mari ndak ado cubi-cubi. Lah. Hah? Bacabuik, oh, cok speaker ko, ndak ipuah nah. Lagi lain ndak deman. Ma? Lagi lah, ndak. Hah? Pakai nak. Pakai lasuh, wak. Nah. Wah, aku mana liau, ah. Kantuik, mah, kado urang ipuah, cang. Oh, tangga colok, ah. Iyo, kecil lah, cabuik speaker, mah, aduh, ipuah lain. Ngai kamari, ah. So. Wah, ya. Ngapo mamaiboh kamari ka? Mamaiboh pagi ari lo. Baik, ya. Makak-makak-makak, cinyo. Ah, muncuang iboh seh, cinyo. Mangang kamari, cinyo. Mamakak. Mangang pai mamakak kamari? Hah? Pai mamakak mangang kamari ka? Muncuang ko iboh seh mangang kamari, cinyo. Oh, tadi lalu ka rumah ni, ha, rumah tek ni, ha. Mangakin. Nah, tu lalu kan banyak lah manek, wak. Tu mau neropong-neropong, suruah urang tu, parkiran, jago wak. Lalu ka rumah awak tak tu, nan iboh hangat dah. Tu baa dek ang taragak den iboh taruih dek ang. Ada. Taragak den bamuncuang-muncuang taruih di siko dek ang. Le sagiah lah mandek ah. Sakik dek ang. Gaca. Hah? Daman. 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 Hah? Daman, angek. Oh. Bocor. Oh, Tek, caknyo lai ndak ado nan ilang barang Tek lai tu, tu nyo kan, nyo banyak urang mamanek ka nyo. Kok den kan bagian putuah nyawa tu. Eh, oh, lai lah nampak Honda den tagak di muko rumah lai. Hah? Oh, Honda. Lah masih ado di laman, Honda. Aman, kalau bagian kin, ko kawan kan? Parkiran oto, ngeng, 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 oto. Ota sa kaduo ngako, cubo den caliak ka rumah den ko, kok lai ado Honda den, ayo lai, santiang, tapi kok indak ko, den cari ang kaduo liak lah. Eh, awak ndak masuak, Dek. Ah, awak bagi nyawa. Ah, lepoh bagian arato. Kok awak, kok banda mambanda, karambia mangarambia, pinang maminang. Ah. Ndak, nyo mandak dapek. Den kan ndak tahu mandak kok den tarimo patang. Kok tahu mandak kok den tarimo, nah, ndak tahu mandak den arti tu den oke nah. Aku lah, lah, ado tugas ang sorang-sorang lah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, kan dia lihat gua. Oh. Ado nak. Yo, makak bana den agak damang ah. Damang baa? Sakik palu den bocor yang. Ah, samo angek kaduo kau tu. Ka katiak ang, cubo tu iyo. Angek, angek. Iyo, samo angek. Ndak ilang pinang den. Kupinang. Ha, kupinang kan? Ndak den, nang pinang, ndak pinang den, nang balirik tu lah ndak ilang. Tanang lo. Wah, tagak pinang luruh ka dia, dagang, dagang, dagang. Kok mangalah manaropong-naropong ah. Teropong je teropong, nah, ni tu gaya teropong ah. Man. Tapi ko cubo den cigok arato den ko ilang ko den, Arato ko cari. Kami alah dapek mandak sorang-sorang. Ha, tu ah, tu, tu. Karambia, pinang, atabung. Puini indak babuah. Ragu den diang lai ndak ang nan maliang ah. Eh, awak den bantuak ndak serius nyo. Kok ati ko jujur. Itu manga siko pe ang ko batugas pe lah, pun rutiang sorang-sorang ni lah. Angek mangalakak kini aman tu. Oi. Ah, tugas ang kini. Oh, den bagi nyawa. Nyawa bara ratuih ribu nyawa den tiok ari ni gen jago dah. Bak ese kadang-kadang 10, bara isi ciek bayar dah. Di ma jua sarawa? Buka toko ang. Nyawa, nyawa. Nyawa, nyawa. Wah, nah, nah, lan bak wah. Nyawa. Cuma sarawa ni. Anu pakak mungkin manjadi ah, bisuak urang karayo lah mungkin manjadi pakak. Nak cuba adak lah. Nyo nyawa, jago nyawa je. Oh, bawa lah nyo kini nah, tambah sakik kapalo den, bawa lah nyo kini nah. Di ma nyawa? Alah, caliak kini nah. Jan cakap ah, siko urang kebun jariang tumbuah ngok urang surang ah. Ada kebun jariang ah. Kosong mak kini lah. Dangan ni ciek. Wah, nyo buah. Nak tahu nyo buah. Iko tingga lah nyo lah, mana, mana aku nak, nak nyo buah. Dia tak paralu lah, ni siko lah. Ndak ado urang maliang siko dia. Urang takuik den siko sudo. Ngapo lah ni? Maliang kalau utang awak. Tak takuik dah. Pailah kini lah, ado ka laluak lengah. Bapuah balai man, mandak dapek dah, rato tu balai ndak tu, lai man. Cek naman balah ka man, rato tiok ari rato-rato ado nan tutup, nan kurang tu nah. Jadi ka pinang situ lah, karambia situ lah. Nah, nah, wah. Ado jo tu bana, Niang. Lah mulai ado mancurigakan tampek dek gua. Alah basah lantai tu dek aia. Alah ado nan malompek, lauak dah kalua. Nah, lauak serak, tangguak ka niak pai. Ah, kaitu kini ah. Ado den ndak mangarati mandat gua, gah. Tu den angguak sajo. Eh, kalimah aia mandat dak salah. MADAT, mandat. Anu lah tahu deh tu arati tu. Arati tu dia mangguak sajo tu ah. Aku bariak keko dengan dia, kau tahu nak mu dah. Oh, kalau mandat tu nyo mandat, cuma di lauak tu ah, jago lauak salamek-salamek. Kerja pekak deh, Mas. Ni mah manggeser-geser Honda nampak tingga ni. Aku nyo ah, buah nyo kuah. Ni namun pakak banyak saya nyo yang, namun pakaknya. Yo, panjang tu jenguk yang ah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Talingo lawan-lawan Heru surang pe tak mandanga. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, iyo. Semua saba badak ko, ah, dak danga. Wah, ni bacito je matu ngan ciak. Waalaikumsalam, ya tu garik muncuang tu, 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 nyo tu. Waalaikumsalam, ha. Ha, lah garik-garik bibia tu. Tapi kok manarik pitih, waalaikumsalam, langsuang danga lunak ngecek danga bisi. Man mandat, mandat ciang danga. Man mandat danga ciang ah. Pe den kecek. Den bagian nyawa, den panjago nyawa kini tu ah. Bararatuih ribu tiok ari den jago nyawa yang ni. Nyawa, nyawa tu ah, dan buak tu ah, den jago tiok ari. Alah pandai jago nyawa. Ah, dah, kunci rik ah. Kunci rik jo pakak apo? Lai nangua anda muncuang ko dakek jo iduang kunci rik ko nah. Hah? Muncuang ko dakek jo iduang kunci rik ko nah. Yo iduang ang tu ha. Ado ateh muncuang tu kok bau nyo nah. Aku dari balakang muncuang. Ah, ah, juang. Oh, karajo. karajo den, jan tanyo. Den jago nan babuah-buah, sa karajo den agiah raso. Karambia. Pinang. Heh. Tabau. Tabau. Oh. Ah, ya. Tabau. Ah, tuan. Bisik-bisik je, ya. Oi, bisik-bisik ba dek ang. Wah. Lah, wah. Kecek nak lidah den ngecek tadi. Wah. Ayo, apo itu tujuan kecek salin sandiang, ya? Atau ngecek bisik ente yang danga, ya, nah. Tabau. Oh, tabau. Ha. Ah, ngecek nan lain, ngecek panciang lah, ukur, maksud tengok sekolah. Jadi gini nyo, gini nyo. Ini bau ini. Itu ya. Agak cumik. Eh, ketua. Ha. Bagus. Ndak am ketua, ketua. Sini, singgah ketua. Ha. Wah, ketua muda tu datang. Ketua pemuda nang deh. Ketua bagak. Nah, bagak-bagak. Duduak, ketua. Aman, ketua. Ha, bang ketua ada sagih, ketua. Aman. Aman. Kok siko bagi nyawa aman, ketua. Aman, kok nyawa tu. Lah, lah caliak, lah cek bagi dia aman. Bapo? Laporan masuak, Pak. Kok kecek aman lah, aman, tapi ciek ari isak jo karambia ciek tu. Tapi ni lah sakarek pagi. Karambia, ado urang maliang karambia. Maliang karambia? Ah, tu ah, maliang karambia. Tabau, tabau tu ah. Sakarek urang. Tabau cilok urang. Sangat jurah. Kurang lebih jaleh lai. Raso sultan tu ah. Aman ke? Jadi ketua. Oi, ang ni lai lapor ketua tu ah. Ah. Lapor ketua, ang lapor sorang den lah duo. Itu ketua muda tu lai aman ang indak. Yo. Den ndak takuik dek ketua nah. Tu. Lai bantuak den indak, abuik den gas-gas. Anak kata dia. Sini ah, sini. Oh, padahal paja ko ndak tungku-tungku sajarang kah? Ndak patuah dah. Oh, tungku-tungku bajarangan. Ndak sajarang, ndak bajarangan, ya? Bajarangan. Tu ndak ba ketua ulang ngecek dulu ketua. Tu ndak apo nyo macik amanah. Amo dah mandat, ya? Ndak mandat ndak konsisten, ya, ndak konsisten, ndak bisa diganti ketua. Iyo bana cek ndak konsistennyo tu nak, iyo bana nah. Iyo ketua urang pakak-pakak badak lah ketua. Pilihnyo lah dibingik ketua nah. Urang pakak-pakak badak situ, musuah ati nyo ketua. Ha. Itu pangka bala tadi, yang. Ha. Nyo kan mancalon jadi ketua pemuda. Iyo. Nyo dah banyak nang miliah. Apaknyo, amaknyo. Inyo, inyo tu ya. Ha, kalau amanah itu, ha. Tibolah paja dulu dua ketua. Musuah ati dua ni. Iyo. Udah, udah, udah. Ayo, udah. Pariuak den. Ha? Ah, ah. Pariuak den ilang lah, pariuak den. Kurang apa? Ah, bagi nang karajo itu, cek ang bagi-bagi rato, ko lah ilang pariuak den ah. Tapi cek tahu. Oh, tuan senang pilih urang ni, ya. Ayolah, ang jadi ketua muda, ndak usah salai mamilih urang, sang pilih-pilih sajo, ko ndak dapek picayo juo lah, bantuak ang sorang dek ang ah. Elok bantuak, ko awak pas nak ketua dak? Apo lai? Ah, apo bayang, ha. Ang kakak badak nak? Wah. Nah. Tu bantuak urang ka dipilih dari ketua muda dah. Kakak badak, suak ati yang tantu dia. Pado sayangan lah, sorry ni. Hah? Pado sayangan lah milih, sorry ni. Iyo. Ai, pariuak den, Pak, pariuak den. Pariuak den. Yo, pariuak tu dak lah tantu, den karambia kau. Tu manga siko bakumpua-kumpua. Kini kami akan maamankan sagitigo tu. Sagitigo ah? Yo, aman sagitigo. Sagitigo pangamanan ndak ilang deh, pariuak den ilang. Haram, Poh. Ndak ado kami mangecek anak sarawa kau ilang deh. Tapi sagitigo baco deh. Iyo, nan sagitigo tu kan ndak musti nak sarawa kau. Samo sabantuak iyo babeda. Tarang sagitigo pangaman, Poh. Ah, kan di sini ado simpang, karajo den. Di suduik tu tampek parkir roda. Di siko pajago nyawa. Jadi kan tigo simpangnyo diamankan. Yo, cito lah tarang aja tadi yo. Den ka jaleh ka ilang pariuak sagitigo, sagitigo co. Angko manga nyandek-nyandek, apo kan insul ka nanti ah. Oi. Oi. Atau baco tu pariuak den kasihan ka mintak ganti kah? Kasihan lah pesan lu. Barang tan. Kan tugas kami lah, alah taruntuik-runtuik nak. Ko panjago itu, ko panjago iko, panjago nyawa, ko panjago itu kan. Kini samonyo. Kini dek kebetulan ketua kami ado siko. Tanyo ka ketua kami lansuang. Wah, ketua yo. Amanyo baco tu pariuak den dah kah? Bang, sia ka mangganti? Kado ka laki kau. Ha. Kita mulai. Lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh. Ah, kapado sanak kasadonyo di mano sajo barado, kami dari channel Salimado minta Ketek. Minta dukungan kapado sanak kasadonyo untuk ma-like, subscribe, ya, ajo. Iyo, subscribe, bojo, itu samo, samo dah. Ajo. Sekerek. Oh, sekerek. Ya, tolong dulu, nak. Ya.